بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Имам Ибн Къаййима шайн Аль-Фаваид олу жайни чу хьахдо. Вайн ма-хаъара, имам Ибн Къаййима цу даимна ша хьахош дерг, дуьйцуш дерг, бусулба стаган цуьнан дог АллахӀца хӀуттуш йолу, цуьнан дог АллахӀе тӀедуьгуш, АллахӀца хӀотталуш долу бахьанаш дукха хьехадо цо. Бусулба стеган дог дуй, цуьнан хуьлуш долу дарба, тайп-тайпана долуш йолуш йолу цамгарш ю, дега цамгарш, масалан, мунепакъалла хуьлийла иза, я хьагӀ хуьлийла и даг чохь йолуш йолу, я, масалан, тайп-тайпана, бусулба стагигахьа хила хьакъ доцуш долу, оцу хӀуманашаха, оцу сакхталлашаха, оцу Ӏайбаш олу церах, и дог цӀандеш хьахдо цо дукха хьолехь. ТӀаккха иштта хӀара Аль-Фаваид олуш долу жайна ду цуьнан, цу чохь дуккха пайданаш буьйцу цо. ТӀаккха АллахӀан Ӏазза ва Джалла ихлас хила дезаш хилар хьокъехь, хьо ахь деш долу Ӏибадат, хьо АллахӀе верзар цӀена даггара хила дезаш хиларна дуьйцучу хенахь, имам Ибнул Къаййимас боху, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь аьллачу хенахь: «وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم». АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, цхьа а хӀума ма дац, цхьа а хӀума ма дац ша кхоьллинчунах, «إلا عندنا خزائنه», тхоьгахьа оцу хӀуманна хазнан догӀанаш хилла а бен. Оцу ша долу хӀуманна АллахӀегахь ду, оцу хӀуманна хазнанаш догӀанаш, иштта и ша йолу хазнанаш АллахӀегахь ю, ай клад ю, ша долу хӀуманна клад АллахӀегахь ю, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, ша стигалара вахьадоуьйтуш долу догӀа, и догӀа вахьа ма ца догӀу, иза шен къадарций бен, ша йина йолу кхелций бен, шена хууш бен иза вахьадогӀуш. Цхьа тӀадам а догӀан юкъара, оццул дукха догӀан юкъара, цхьа тӀадам бац хьуна шен Ӏилма доцуш вахьабуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха кхунаха бусулба стагана кхунах ойла хӀун ду? Уггар хьалха вайна хууш хилча, и ша долу хӀуманна хазнаш, и клад мел долу хӀуманна бусулба стаг сатийса йиш йолуш долу, и шадерг АллахӀегахь Ӏазза ва Джалла хилча, цунна хаа деза, ша лохуш долу хӀума, ша лоьхуш долу хӀума, шайна оьшуш долу хӀума, и шен карахь долчуьнгара бен деха йиш йолуш вац иза. Хьекъале хир дац иза, ахьа, масалан, АллахӀегахь бен Ӏазза ва Джалла хьуна орца вала, хьуна гӀо дан ницкъ ца хилча, хьо цхьаьна кхечаьрга верзар, иза адамийн хьекъал ца хилар билгало ю иза, нагахь санна оцу кепара хьал нахигахь далахь. Вайна ма-хаъара, дуккха нахигахь хуьлуш хӀума ду иза. ТӀаккха цундела бусулба стага, цунна хаа деза, муьлхха шайна тӀехӀоттабелла бала, муьлхха шайна тӀехӀоттаелла хало, я шайна оьшуш долу хӀума, я ша лохуш долу хӀума, иза даимна АллахӀега Ӏазза ва Джалла верза везаш вуй. Вайна ма-хаъара, тахана дуьнен тӀехь хьолаш а тайп-тайпана хуьлу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн лайш а тайп-тайпана агӀор зуьйш а бу. ТӀаккха, валлахӀи, тахана вай цӀена АллахӀега, вай дог цӀанна а дина, АллахӀега вай дирзича, мел боккха и бала хьуна тӀебеанарг балахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна и атта ма до. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара дуьне, иза вайна цхьа кӀеззиг йолу хан а бен ма, вай хӀокху дуьнен чу дахкийтина дац. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена Ӏибадат дархьама бен вай хӀокху дуьнен чу дахкийтина а дац. Амма боккъала тӀаьхье, шегахь тӀаьхье йолуш долу хӀума, шегахь чаккхе йолуш долу хӀума, уггар дикох йолу чаккхе иза АллахӀегахь ю Ӏазза ва Джалла, бусулба нахана, ийман диллина болчу нахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла кечйина. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: «وأن إلى ربك المنتهى», боху, боккъала чаккхе хьан Делехь ю хьуна. Верза меттиг хьан Делехь ю хьуна. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла воцург вайна орца вала цхьа а вац, цунна муьлхха вайна тӀейогӀуш йолу халонашкахь, вайна хуьлуш болу баланашкахь. ТӀаккха цундела тахана цхьаболчу наха вайна хаьа-кх, масалан, хийлаза, АллахӀега Ӏазза ва Джалла орца бовлар, АллахӀега Ӏадда а дуьтий, АллахӀ воцчунна кхечуьнга орца буьллу, АллахӀе халкъах болчу нахага, дӀабевлла хуьлийла уьш, авлияаш хуьлийла уьш, цаьрга орца буьйлуш хийла нах бу хьуна. Оцо гойтург хӀун ду хьуна аьлча, оцу нехан АллахӀ цхьаъ варана кхетам ца хилар, дин кхетам ца хилар. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь билгал бохуш хилча, цхьа а хӀума дац, муьлххачу оцу хӀуманна цунна и хазнанаш шегахь хилла а бен. И ша йолу клад АллахӀегахь ю Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха и АллахӀегахь хилча, АллахӀега бен верза йиш юй хьекъал долуш волу стаг? Яц, валлахӀи. ХӀунда аьлча муххале а вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хийлаза, пайхамар ша ма аьлла цо, даиман цо шен сахьабашка кхойкхуш дерг хӀун дара? Ша насараш санна, цара шайн Ӏийса, Ӏалайхиссалам, пайхамар хилла волу, Цунах Дела ма вара, шайх Дела ван ма гӀерталаш олуш ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна хууш хилла, дӀадахана долу умматашха масал хилла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀа Ӏамийна ма ду цунна и шадерг Къуръан чохь доссийна, наха, уьш шайн пайхамаршкахь хуьлийла иза, я авлияашкахь хуьлийла уьш, уьш совбийла болабелча, цара и совбийларгахьа, шаьш Ӏибадат деш долу, Ӏибадат дар дуй АллахӀан Ӏазза ва Жалла, иза АллахӀ воцчунна кхечунна дӀадерзош ду цара Ӏибадат. И хӀума ца хилийтархьама, динехьа сов ма дийлашний бохуш хилла даимна вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Жалла: «Къул иннама адӀу Рабби ва ла ушрику бихи ахьада». Ахьа ала, я Мухьаммад, баккъалла, со АллахӀе цхьаьна кхойкхуш ву, АллахӀе кхайкхаргахьа, цунна декъашхо веш вац ша. «Къул инни ла амлику лакум дарран ва ла рашада». Ала, баккъалла, со шуна я зе дан, я пайда бан ницкъ кхочуш вац шуна. Элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала ваийтина тӀаьххьара пайхамар, пайхамаршна мухӀар тухуш ваийтина пайхамар ву иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бохуш хилча тахана, АллахӀе кхиболу халкъ уьш муха хир бара ницкъ кхочу, АллахӀе лайшна гӀо дан я орца бовла. Оцу меттехь вайна билгал долу пайхамар ша иза бохуш хилча, муххале Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Къул инни ла амлику лакум дарран ва ла рашада, къул инни лан юджирани миналлахи ахьадун ва лан аджида мин дунихи мультахьада», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахьа ала, баккъалла, суна гӀо дан цхьа а вац хьуна. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьаьна гӀо дан цхьа а вац хьуна, шена орца вала цхьа а вац хьуна, муххале АллахӀе ца верзахьа, шена гӀо дан цхьа а ма вац, боху вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела тахана вайна хаа деза, муьлхха вайна тӀебогӀуш болу бала, муьлхха вайна хуьлуш йолу халонаш вай АллахӀе дерза дезаш хилар. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ша долу хӀуманна, тӀаккха и хазнан шегахь ю бохуш хилча, вай йолуш йолу хьаштонаш вай АллахӀе ерзо езаш ю, АллахӀе доьхуш хила дезаш ду вай. ТӀаккха иштта вайна хаьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза вайга бохуш хилча, и ша мел долу хӀуманаш дуй, ша мел долу белхаш АллахӀе Ӏазза ва Джалла хилча, хьуна мел дукха дезаш долу, хьуна ахь мел сатуьйсуш долу хӀума АллахӀе Ӏазза ва Джалла хилча, тӀаккха хьо нагахь санна и хаа а хууш, и АллахӀе дуй шадерг, хьо АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга воьрзуш валахь, ахь мел чӀогӀа къахьегарх, ахь мел чӀогӀа сатийсарх, иза хьуна хьо кӀадвар бен ма, тӀаккха ахь лелош дерг эрна хилар бен кхин хӀума хир дац. Тахана ойла йича вай, масалан, вай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьне кхоьллинчу хенахь дуьйна хилла болу нах хӀокху дуьнен тӀехь хьаоьцу вай, уггар чӀогӀа хьоладайша хилла болу, масалан, хӀара дуьне шен карахь хилла болу нах ала мегар ду-кх, ФирӀавн хуьлийла иза, я кхиболу тайп-тайпана паччахьаш, уьш масех бӀе шо хьалха, масех эзар шо хьалха хиллехь а, тахана хӀума дисний цаьргара? ВаллахӀи, цхьа хӀума ца дисна цаьргахь, оццул церан уьш хилла аьлла, цхьа дисина асарш йоцург кхин хӀума дац дисина. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла даиман хилла ву, хир волуш ву, АллахӀе Ӏазза ва Джалла вай дерза дезаш ду. Цундела бусулба стагана хаа деза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза бен вайна шена тӀетовжа цхьа а воций. ТӀаккха цундела иштта муьлхха Ӏамал ахь еш йолу, иза АллахӀ дуьхьа ца хуьлий, и Ӏамал эрна хир ю хьуна. И Ӏамал эрна хир ю, цунах хьуна цхьа а пайда хир бац. Ай, муххале, ахьа и хьан ният цӀена ца хилча, ахьа еш йолу Ӏамалгахь, АллахӀе верзаргахь, иза адаман дуьхьал дер долуш хӀума ду иза. ТӀаккха кхул хьалха, масалан, Фатхьуддин са, Али Ӏимран сурат чу хьахочу хенахь, «Ва илаллахӀи хьуснул мааб», АллахӀе верзар, уггар дикох йолу верзар ю хьуна бохуш хилча АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха хьекъал долуш волу стага АллахӀе верза, АллахӀ хьуна кечйина йолу дика чеккхене кхача хьажа везаш вац ткъа. Цундела бусулба стагана хаа деза боккъала а, вай хьоьгуш долу къа иза АллахӀ дуьхьа хила дезий. Иштта вай деш долу Ӏибадат а веккъа цхьана АллахӀе Ӏазза ва Джалла дуьхьа хила дезий. Вай деш долу Ӏибадат а цхьана вайна ма хаъара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Иннамал аӀмалу бинният», аьлча хенахь, боккъала Ӏамал шу нияте хьаьжжина хир ю хьуна аьлча, «Ва иннама ликулли имриин ма нава», боккъала хӀора стагана цо ният диннарг иза кхочур ду цуьнга аьлча, Фудайл ибн Ӏияца оцу хьадисан хьокъехь, Фудайл ибн Ӏияца цо ма «Табаракаллази» бохуш долу сурат чуьра аят, «Ва лияблувакум айюкум ахьсану Ӏамала» бохуш долу аят хьокъехь хьахийна-кх цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шу зерхьама, шух уггар дика Ӏамал еш верг муьлхарг ву аьлла. Фудайл ибн Ӏияца боху, шух уггар нийса Ӏамал еш верг, уггар АллахӀ дуьхьа цӀена Ӏамал еш верг муьлхарг ву хаархьама, АллахӀ Ӏазза ва Джалла зуьйр ду шу аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, цунах дерг хьахийначул тӀаьхьа, Фудайл ибн Ӏияца боху, ахь цхьа Ӏамал ечу хенахь, иза хьан цӀена АллахӀ дуьхьа ю, делахь и нийса яц хьайн Ӏамал, иза къобал йийр яц хьуна. Дика ду, и хьан Ӏамал нийса ю, делахь иза АллахӀан дуьхьа яцахь, тӀаккха хьан Ӏамал къобал йийр яц хьуна, боху цо. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла къобал еш йолу Ӏамал муьлхарг ю? Нийса ерг ю, АллахӀан дуьхьа ерг ю. Нийса ерг, АллахӀан дуьхьа ерг муьлхарг ю, шеца ихлас дерг муьлхарг ю? Иза ما كان لله, АллахӀан дуьхьа ахь йина йолу Ӏамал ю иза. Амма нийса йолу Ӏамал муьлхарг ю, боху цо, иза ما كان على السنة, Делан Элчан суннат тӀехь хилла йолу. Ай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалйина йолу Ӏамал, цо, ай, вайна ма хаъара, Делан Элчан суннат муха соцуш ду цуьнан умматангахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша йина йолу Ӏамал хуьлийла иза, я цо, масалан, е аьлла Ӏамал хуьлийла иза, цо де аьлла, омар динарг, масалан. Я цуьнан сахьабашах цхьамма Ӏамал яйина, цо и къобал йинехь, цо тӀехь мукъарло цунна динехь, и кхо хӀума ду, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатаха Ӏамал хилар билгал вайна долуш. Цундела бусулба стага даиман АллахӀе верзаргахь къахьоьгуш хила везаш ву. И ният ши даиман цӀандан дезаш ву, хӀунда аьлча, валлахӀи, ният уггар хала хӀума ду шуна, тахана адамана шегахь тодан, цӀандан хуьлуш долу хӀума. ХӀунда аьлча дӀабахана вай салафаша оццул баккхий Ӏелам нах хилла болу, хьаоьцу вай Суфьяну Саврис, масалан, хийла иза олуш ма-хиллара, шен дахарахьа, шегахь, адамигахьа, цхьа наггахьа, цхьа сакхташ доцуш ца хуьлу, мел воккха Ӏелам стаг валахь, шегахь уггар хала шена тодан, нисдан, цӀандан хала хилла дерг иза шен ният дара шуна, аьлла цо. ХӀунда аьлча шайтӀа даимана шена хьан тӀеоьхура, и хьан ният галдаккха гӀерташ, шен ният галдаккха гӀерташ, даимна харц хьан даккха гӀерташ шен ният, ша даиман къахьоьгура боху цо. Иштта кхин болу салафашкара деана иза. Цундела тахана вай боккхуш болу ког буй, валлахӀи, иза вай ойла еш, АллахӀан дуьхьа бу техьа ас боккхуш болу ког, ас олуш долу дош, ас деш дерг, вай ойла еш ца хилахьа, иза муххале а бусулба стагана, муьлххачу адамана кханалерчу къематдийнахьа дуьхьал дала мегаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгалдина ма-хиллара, дуьххьара жоьжахате кхуссур волу кхоъ вуьйцучу хенахьа, уггара еза Ӏамал, уггара хала Ӏамал йина йолу кхоъ ву оцу юкъахь цо хьахийнарг оцу хьадисангахь, сахьихь хьадисангахьа, дуьххьарлериг иза джихӀад дина хилларг ву. ДжихӀад дина, АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематдийнахь хьавалор ву-кх и стаг, хьавалийна цуьнга хоттур ду. Дуьххьара АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна ша цунна и делла хилла долу ниӀмат дуй, иза цуьнга дӀадовзуьйтур ду цунна. ХӀунда аьлча джихӀаде стаг аравалара, шен са дӀадала, иза атта хӀума дац. Иза хьанна-хьанна луш хӀума дац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха и доккха ниӀмат ду иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнга ша хьуна ниӀмат делирий аьлла, цуьнга мукъарло дойтур ду, делира шена, я АллахӀ. Ахь суна и ниӀмат делира, ша хьан новкъа тӀехь гӀазоте аравалийтира ахь, я АллахӀ. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хоттур ду-кх цуьнга: «ХӀун дира ахьа ас хьуна делла долу ниӀматан?» ТӀаккха цо эр ду-кх: «Я АллахӀ, хьан дуьхьа гӀазот дира ас, хьан дуьхьа дӀа а кхелхира со», аьлла. «Казабта», эр ду цуьнга АллахӀ, харц луьйш вара хьо. Делахь ахь гӀазот дира, «лиюкъала джариун», хьо майра стаг ву алийтархьама. Хьуна и ала а элира хьуна, эр ду цуьнга. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар дина малайкаша юьхь тӀера текха а веш, цӀерга кхуссур ву иза. ШолгӀа верг хьавалор ву Ӏилма Ӏамийна хилларг. Ӏилма Ӏамадан ма дац атта, Ӏилма Ӏамош дуккха а хьега деза. Ӏилма Ӏамочу хенахь хийлаза наб ца йо, хийлаза яа хӀума ца хуьлу. Дуккха а къахьоьгу ахь, хьайн гергарчу нахах волу хьо, хьайн махках волу хьо. Делахь иза а цхьаьна АллахӀан дуьхьа ца хуьлий, иза ахь мел чӀогӀа къахьегарха кханалерчу къематдийнахь хьуна дуьхьал дер долуш хӀума ду. Иштта хьавалор ву Ӏилма Ӏамийнарг, оцу хьадисангахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина ма-хиллара. Цуьнга иза ниӀмат ду, иза АллахӀа луш. Ай, Ӏилма Ӏамадан новкъа ваккхар, джихӀад дан аравоккхуш верг санна, Ӏилма Ӏамадан аравоккхуш верг, иза хьанна-хьанна луш хӀума дац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ара а ваьккхина, цул тӀаьхьа цо къахьегна, и АллахӀан дуьхьа ца хилахь, цо динарг эрна яйъина хан ю цо иза, муххале шена дуьхьал а дер долуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хоттур ду-кх цуьнга: «Хьуна ас и ниӀмат делира, муьлхачу агӀора дӀадерзийра ахь и ниӀмат, муьлхачу агӀора пайда бира ахь оцу ниӀматах?» аьлла. «Я АллахӀ, хьан дуьхьа Ӏилма Ӏамийра ас, хьан дуьхьа Къуръан Ӏамадира ас, нахана дӀа а хьийхира ас», эр ду боху цо. Бакъ луьйш вац хьо, харц луьйш ву хьо, эр ду цуьнга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Делахь ахь Ӏилма Ӏамийра, «лиюкъала Ӏалимун ав лиюкъала къариун», хьо Ӏелам стаг ву алийтархьама, я хьо я чӀогӀа Къуръан доьшуш ву алийтархьама. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀана ма хаьа дика ша дерг. Хьо харц луьйш ву, хьуна и наха, ахь и бохуш дерг, хьуна лууш дерг ала а элира хьуна наха. ТӀаккха цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар дина жоьжахати чу кхоссуьйтур волуш ву. КхоалгӀа верг хьавалор ву сагӀа луш хилларг. СагӀа далар дац атта. ДжихӀад дан атта ма ца хиллара. Ӏилма Ӏамадар атта ма ца хиллара, шен киснара капек дӀахеца дац атта. ХӀунда аьлча са чӀогӀа писа хуьлуш ду иза. Синна ца лаьа шен киснара капек дӀахеца ца лаьа дуьйхьна, хӀара адамана ша болх беш шена и капек тӀе ян йолаелча, иза ша даьккхина ду моьтту хийлаза. АллахӀа Къуръан чохь дуккха дийцаршкахь билгал ма дина иза. Дала шайн дуккха шорто елла хилла болу нах, и шайн и даьхни тӀетаттаделла доладелча, и ша къахьегна, шена деана моьттуш хилла царна. Хетий, ша къахьегар бахьана долуша, ас айса даьккхина ду аьлла, оцу кепе хьоле вогӀуш ву стаг, хьоладай, дукха хьолехь хуьлуш хӀума ду иза. ТӀаккха и дӀахеца хала ду чӀогӀа. Делахь а сагӀа луш нах хала ма хуьлу, сагӀа луш хуьлу, сагӀа луш керста нахана юкъахь хуьлу. Бусулба стага сагӀа луш хилла волу, хьавалур ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематдийнахь барт хатта. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хоттур ду-кх цуьнга: ша хьуна хӀара ниӀмат делира, хӀара дуьненан даьхни делира хьуна ас. Муьлхачу агӀора и даьхни пайда беш а, яъни АллахӀан динан гӀо деш а дӀахьажийра аьлча: я АллахӀ, хьан дуьхьа сагӀа делира ас, хьан дуьхьа, я АллахӀ, сагӀа далла йолуш йолу неӀ юй, муьлхха дуккха неӀарш хуьлу-кх, масалан, бу бераш бу, хӀоцунах бисана Ӏаш зударий бу, я къен нах бу, миска нах бу, некъахь виснарг ву, дуккха меттигаш хуьлу адаман сагӀа дала. Ша цхьа неӀ ца йитира, я АллахӀ, сагӀа дала, оцу неӀархула и сагӀа делла а бен, эр ду цо боху. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнга эр ду-кх: хӀан-хӀа, кадабта, харц луьйш ву хьо. Делахь ахь сагӀа делира хьуна, лиюкъала каримун, хьо я комаьрша ву алийтархьама делира ахь. Хьуна иза ала а элира хьуна. Цундела и хьан ният цӀена ца хилар бахьана долуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла омар дина, юьхь тӀера текха а веш, жуьжгӀати чу кхоссар ву иза боху. Гой шуна, оццул еза кхо Ӏамал ю иза. Уггар еза, уггар хала кхо Ӏамал ю иза, и ният дуй АллахӀ дуьхьа хилар бохуш долу хӀума, иза галдалар бахьана долуш, адамехь и галдалар бахьана долуш шен эхарт галдоккхуш ду оцу стага. Амма и шегахь, муха эр ду хьуна, оццул мах болуш хӀума дарий те хьо дуьнен тӀехь, и адаман дуьхьа стага шен Ӏамал галъяккха? Дацара, валлахӀи, хӀунда аьлча дуьне вайна ма-хаъара, бӀаьрганегӀар туху заман чохь дӀадолуш ду хӀара. ХӀинцца дара дуьхьал 15 шо, 20 шо хьалха вайна дагахь хилла хир дац вай хӀокху метта чохь вовшах а кхетта, хьийжина Ӏаш, тархьаш деш, пана махкахь гулделла Ӏийр ду аьлла. ХӀинцца вайн, вай бӀаьрганегӀар туху заман чохь кхин 10 шо дер ду, я кхин 20 шо дер ду, вай Ӏожалла тӀейогӀур ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, шен умматера нах, тӀаккха 70 шар юкъахь бен бехар болуш бац аьлла цо, дукха хьолехь йолуш йолу хан ю иза. Цхьа кӀеззиг верг хуьлу, дуьхьал 100 шаре волуш а, дуьхьал 100 шо, 50 шаре волуш верг хила мега. Амма иза кӀеззиг берш бен бац уьш. Дукхах хьолехь стага оцу хен чохь бен вехаш вац. Хьо ойла волавелча, хӀумма доцу ма ду иза, даиман долу эхарте вай хьаьвсича. Ай, эхарт ма ду хьуна, хьо цкъа а цул тӀаьхьа лийр воцуш долу, хьуна я хьан декъала хир волуш хьо даиман, я дакъаза вер волуш. Цундела бусулба стага уггар хьалха хьекъале хила везаш ву, ша еш йолу Ӏамал цо АллахӀ дуьхьа бен ма хила йиш йоцу хаа деза цунна. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.